Na, sim 'da fi te. Mae gatre Catrin. O, oes gyda fi? Na, sim 'da ti. Wel, ar unrhyw. O, Primark yw un ti. Na. O, be? Ti'n ddim yn y lythrennau yna i gael? Oes, ma fe, ma fe. Ma fe. Screwfix. Screwfix. Alla i mynd gynta. Efo hoff siop ti yw Primark? Na. O, wel. Shein. Pwy gair ti'n meddwl fi wedi sgwennu lawr? Ti'n gweud trwy'r amser i fi. Dim syniad. Go on. Na! Mae doi lle fi'n gallu meddwl am bod Catrin moyn mynd. Fi'n gwybod ble ti moyn mynd. I fi, sgio. Ie, yeah, sgio'n Ffrainc. Okay. A i ti? Rhywle twym, neis. Tropical paradise. Traeth, poeth. yeah. Tropical paradise will do. O, Australia. Ie. Yeah. Beth yw i ti then? Australia! Oh God. Oes un gyda ti? Dim bod fi'n mynd i gyfaddau, anyway. Sa'n gallu meddwl am unrhyw un i ti. Okay. Secret crush ti? Sa'n gwybod. Sa'n gwybod beth dwi'n rhoi. Okay, mae ma, ma dewis o ddau i fi. Dwayne The Rock Johnson. Beyoncé! O, nawr dwi'n gwybod ti'n gymryd. Neu Tom Hardy. O, wel, byddwn ni ddim yn gweud na i nhw, ond na. Byddwn ni ddim wedi dewis y doi na. But that's, I'll take it. I'll take it. Fine. Sa'n gwybod fel i ysgrifennu e. Fi ddim yn gwybod. Steak a chips, falle. Sa'n gwybod. Oh, great. Take away curry. Ie, achos dwi'n sa'n gwybod coginio fe. Ie, felly ti'n iawn. A hoff bwyd fi yw sausage a chips. Lawr y traeth. OK, fi'n scared nawr. How about you? Lasagna.